Full episode. Idolo, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Amom ka diditas, napintas ka. Ket amom ka di nga da panaggustokan ka. Anya? Gusto kayo kanya, kunayo, sir? Wen, ket no bilang taklo nenak, agbalintumet anaalwan ti panagbiag mo. Amin na kayat mo, ipaay ko. Ay, pasensya kayon, sir. Awan mariknak kada kayo. Saan ka di nga dan kaayan ayat yaw? Ita, agdaton kayo kanyak? Ay, saan Diyak kaya timang dadail iti relasyon, sir. Kang runan ti amen, sa anak-anak isem kadagiti agkakangina abanag. Pakipot kamet ditas. Di mo pa'y kayat, tama ipaay ko amin na ba nagakayat mo? Agan anos kakit din ngagtrabaho kini Adelpha, kas personal assistant na. E dinto ta nababalang ti sweldo nga itid na ken ka. Naarte kami ta babae. Anya ti kunam ditas? Nagdaton kan ka ni Manong Jordan? Wen ma'am, nakuna na pa'y nga ron. Ano aklo nagtiayat nga idat-daton na, ipaay na kano amin kanyak. Ultimo dagiti agkakangi na aba nagakayat ko. Kat, anya nga itinsungbat mo kan kwa na? Imbagak ang awan ti mariknak kan kwa na. Kun sana ka na usem kadagiti agkakangi na abanag, ma'am. Kun diyak kaya't madadaol ti relasyon da iti kayan ayat na. Nasayaat met, ta saan ka nagpailuyos kadagiti agkakasamit asaw ni Manong. Nakakaasi kan tulaeng, nukas kan kwa na ti agbalin anobyom. Kita'y pa'y nakatugaw ni Miguel iti sofa. Kasla naunag ti pampanunutan na. Ay, handa nga taparikot na. Asit kak man. Miguel, Barok. Apay ka di, tata. Kanya't mapaspasamak ta kasla naunag ti pampanunutan. Awan, tata. Saan lang amin nga nag-reply ni Adelpha kadagiti text ko? Ultima awag ko. Saan nasungbatan? Ay, amangan no bisay. Amangan, no, adadado maa-concert na. Kasta nga tata. Uwan, iso adi ka naglinay, Barok. Sigurado nga ag-reply tumad lang dayjay. Ay, nagalisto talaga ti panaglabas ti Tawan. Kasla kaano lang, idi agad adal ta, Rafi. Ita, nabaligitan ka dagiti negosyo ta. Uwin nga rod, Laya. Kensan la ta? Umadanin ti kalay sa ta. Naitid mo ka din ti wedding invitation kada Sir Miguel kan Doktora Carmina? Saan pa'y? Intanto di balay da. Agid dan ta namang yawat iti invitation ka nakwada. Sige nga, Rod. Sige, sikat ti mangyamaniho iti kotse. Mukasta, agkalay sa kayon ka ni Leia iti mabiit, Rafi. Wen, sir. Ket, da kayo tialaan mi aninong mi iti kasar. Ala, kat sige Awan parikot iti dayta. Pagyamanak unay, gaputan napili da kaninom yo. Ulit-ulitan mi ti agyaman kada kayo, kadagiti amin at tulong nyo. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakalpas iti panagadalmi ka ni Rafi? Saan la aday ta? Pinautangan da kami iti pagpuunan mi para iti negosyo. Deserve yo ti matulungan. Gaputan nasisingpot kayo. Sa anak duha-duha iti panagtulong ko kada kayo, iti panagnegosyo. Tamamati akabaalan yu asalwadan ti kwarta, ana ipabulod kada kayo. Apa ngay mawag kayo, Mr. Chen? Anya ti may pay ko kada kayo? Dayta ka di manan ti ibagayo? Kinunak mo at asaan ko nga ilako ti balay. Uray pa'y no dakkel agatad ti iyo for you kanya. Anya?
kinasarita yu ti kabsat ko, kat kinunana kayat ko nga ilako ti balay. Awan timbag pagkakakasta. No awanan tinapatag na ibagayo, putdan tayon dayto asaritaan. Sayang laang ti oras ko a makisarsarita kada kayo. Bye. Adelfa, ni ka di Mr. Chen ti kinasarita mi ti cellphone? Wan manong, kat imbagam ka nung nga imanugotak nga ilako kan kwa na ti balay iti na nga to a presyo. Apay, awan mo tinagsaritaan ta maipapan iti day ta abanag. Uray no dakkel agatad ti i-offer na kanyak. Saan ko akayat nga ilako ti balay? Gapu tatawid ta daytoy kadagiti dadakkel ta. Carmina, asino day tamaladaga nga inyawid mo dito'y balay? Pasyente iti ospital nga ayan ko, manong. Nakita ti may sa nurse i Gerwar ti ospital. Awan dagiti dadakkel na amang sapul kan kwa na. Kita mo? Nagpintas, saan ka di? No kayat mo? Ampo namun. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Kaasimat nga rod no kasta. Apay nga tamot nga imbati ti inanay di ospital. Mabalin mat. Idalan ko iti proseso ti panagadap. Ay, sayang. No si bibiyag laday di tata ni store. Sigurado ang maragsakan mat dayjay. Taddan ubing dito'y balay nga anawaan na. Sigurado tayo manong. Ay, amangan no saan pa'y anak kasaga na iti responsibilidad ti inana. Baby, agsardeng kan ha. Saan mo ito agsarsardeng agsangit? Nabanog ako na mangububakan kwa na. Ala, iyag mo nga rod. Tasyak man ti manguba. Amangan wag sardeng agsangit. Umay kan, baby. Ha? Oh. Nagsardeng agsangit. Talaga sikati kayat na, manong. Naragsak a panagkalay sayo, Leia Rafi. Oh, at to'y tirigalo kada kayo. Agyaman kami, Ninong Miguel. Nginginaan sa mo ti regalo yu Ninong. Anya nga tatilinaon day ta ang box. Kitaan yun tulangan, apaman amalpas ti resepsyon. Itigas ta, maamuan nyo, ti kargaday tabaks. Diya, kaanakan, rumor kan iti selad mo. Mapantan iti restaurant. Agur-ura yun ijay ni Papam. Wan tita, rumara kon. Kung naglakit din no saan ka pa'y anak kasukat. Nagbayag kan tumat ngamin arumwar. Sorry, tita. Pinilik pa'y ngamin ti paboritok nga isuot. Tunggal rumwar tayo kada papa. Ala, mapantayo ni J restaurant. Mabisinak matan. Ay na, talaga ang nagimas dagiti makmakan dito ang restaurant. Nabayag ako na saan nga umay ditoy. Agam saan lata nagbalit iti panaglutluto da iti makan. Naimas lata. Wan nga rod, papa. Nagimas dagiti makan nga inorder yo. No kasta? Kanayan kayo amangan idi ditoy? Saan? Namindwala ang anangan ditoy ni Manong Miguel. Gaputa di na kayat ti aggastos. Kasano? Nalabos ti kinakuripot na. Ha? Ang amom ka di, ha? Memorable dahi ti a restaurant para ka ni Papam. Gaputa ditoy anaam-amunan ni Adelfa. Ti idulo na a singer. Nga iso, tinakarignaan na iti ayat. Muanyala di tantis istoryaam ka na Deya, Carmina, ading ko. Pudnumat, manong. Amom ka di, Deya? Iso Adeya Adelfa tinagan mo. Gapo, tain naladay ta ni Papam ka ni Adelfa nga idulo na. Makabanog matiagig ita. Saan na nakas idi? Nga oray no agsasaruno dagiti gig ko. Kabailaklat ta. Apay ngamin nga gigig kapay laeng. Idin to,
Ta saan metten ama i-promote dagiti album nga in-release mo. Dahito daang mo ti pagragsakak manong, ti agkanta. Uray no saan ama i-promote ti album ko. Talaga ka diya, saan mo kahit nga ilako na ito'y balay kini Mr. Chen? No bilang tamay ilakom to'y balay. Mabalinta ti gumatang iti kabarbaro a balay. Tay dakdakkel pa eh. Manong, mamin ano ka din nga ibagakken ka, asaan ko nga ilako to'y balay at tawid ta. Napatagday to'y kanyak. Imbagkan ka takwarta laang ti pampanunutam. No kumata intuloy mo tinag-eskwela idi. Mayat kuma. Napintas kumamot ti biyag mo ita. Daytan tumot ngamin barkada kas kada bisyo ti inin-intonar mo. Iso dayta. Tilaangan mang namnama iti kwarta nga itad ko ti ororayam. Imbes kuma asika ti mang tulong kanya. Oh, anya tis isa, Ma'am Deya iya. Kan kita magdagiti ladawan ni Adelfa ang nakadisplay dito sa alas. Papa, daytoy ka diti ibagbagan ni Tita Carmina asikat asinger? Pudno ka di ana in love kayo kan kuana? Talaga namati ka mat iti inistorya kan ni Titam Carmina. Ang pudno iya. Idi adapay lang komunikasyon mi idi kan ni Adelfa. Naidumduman ti marikriknak para kan kuana. Isu ti kinid daw ko iti namarswa nga agbalin akatakunay na ko iti biyag. Sa dino nga roden ti ayan na itang, Papa? Diyak amo iha. Sipud day dinaudi apa nagkita mi itid may sa recording studio. Naputed matan ti komunikasyon mi. Mabainak matan agpakita kan kuana. Gaputad at dapay idi asim mikat iti panagkantana. Kas nati istoryakan ka ni Papam, Deya? Wan manang Leia. Kunana anakarik na kano iti ayat ni Papa iti dayja asinger. Isu na lang, tanaputed kano ti komunikasyon da. Ay, sayang. Siguro, no dayjay tinakatuluyan ni Ninong Miguel. Nalabit nga da kumamutan anak kan apo ko na ita. Kan, amangan no sa anak nga inampon. Wenno saan? Amangan no ni Tita Carmina tinangampon kanya. Ninong, damag ko amang ipatakder kayo manan iti kabarbaro a branch ti furniture shop yo. Wen, Rafi. Ti may sa akasinsin mi kini Carmina ti mangimaton iti dayja branch. Kat sapay ko taw maduntumot lang ti agbalin a kustumar. Sigurado na Ninong. Gaputan na pipintas dagiti materyales ama aramat ka dagiti produkto yo. Intun dumakal ni Deya. Isunto ti mang tawid ka dagiti amin asanikwak. Gaputa isulang mati anak ko. Awan to ti agbalin na parikot ko. Gaputa mamati akabaalan nan tuma ti agnegosyo. Deya, agawid tan ijay balay. Siya kung tinangsukon kan ka dito pagadalan. Gaputad damot ni Papam, ije pasdak na. Tita, mabalin ka diti gumatang biit iti ice cream? Kayat ko nga mintimangan iti ice cream. Anya, agam saan ka di nga imbaga ni Papam, abawal kan ka ti ice cream. Amangan nga min agpanateng ka manan. Please, tita. Promise. Saan amaamuan ni Papa ang nanganak iti ice cream? Iso agumatang takuma. Parbangonan, ngamjak pala makaturog. Sapay adagig mi iti banda inton bigat. Ay, anyamot tanti kastoy. Nagrigat ti awan kadwana. Ni Ditas, adamot tan iti Amerika. Ni Matmanong Jordan, naglaklakay nga awan manaknakam na. Jay laagin inumtar aramiden na. Anya day siya mga angot ko. Kasla asukmat. Kasla adda mapupuuran. Anya ti mapasama ka ni Adelfa.
iti dayta agong daway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawa sa napauwan. Idulo, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Nagrigat at talaga ti agmay maysa. Awan mata ni Ditas, gaputa nagnaedan iti Amerika. Ni matmanong, day talag bisbisyon ti ubraan na. Imbes ko mga iso ti makatulong kanyak. Ngam saan man? Anya ti siya mang angot ko. Kasla agat asok. Kasla ada mapupuuran. Rumarak, inakitaan ti agat asok. Adelfa! Rumor ka dita silid mo! Mapupuuran to'y balay! Adelfa! Anya! Diyos ko, awanan ti malay mi. Naura man. Kasano kami pa'y itahan. Naimbaglangan ta nakarwarta dagos. Iso na lang ta awan tinabati a kagawaan ta. Nagalistumot ngamin ang nagkayamkam ti apoy. Iso nga awan apulos tinesalbar a kagawaan. Basol mo da ito'y manong. Apay ngamin ang nagluto ka. Kat di mo inidap adagos ti naglutuam. Nalipatak nga rod. Unay mo tanti kastoy. Kasano pa yung tibiyag ta? Itatawanan ti pagnaadan ta. Papa, mabalin ka diya sumuro ta kada kayo iti pasdakyo. Maboring ak namin dito balay. Kaputaawan mat kay ayam ko. Saan ko mat amabalin akay ayam ti anak naman ng Leia kan manong Rafi. Gaputa baby pay laeng. O sige, iha. Sumurot ka nga ron iti pasdak intun madamdama. Tapno makita mat ijay. Good morning, Tita Carmina. Good morning, Dia. Manong Miguel, nagbuya ka din iti news? Saan pa'y? Diyak ngamin linukatantay TV iti agsapa. Ni Adelfa. Diyay sikat asingar. Nauram ti balay na. Kat awan ka no apulos ti gamit ana isalbar na. Apay nga tanga awan ni Ninong Miguel ita dito'y pasdak na. Sigud mat ang masapsapa day siya nga umay dito eh. Nakasalitak ti may sa tao na. Saan ka no pala makaumay ita? Gaputada ka no napatag apapananda ka ni Dea. Hasta ka di? Kasano ngay nga rod ang maisublita to'y kwarta ang nabulot ta kanikwana. Tsak mat kayat nga ibati latan dito'y opisina na. Iyawatan tulangan into numay dito eh. Sigurado mo't nga umay ni Ninong dito'y pasdak na. Gaputa kita na dagiti masapol ang magatang dito'y ang materyales. Kunak man no iti pasdak yu ti papanan tayo, Papa. Sabali mat-adalan ti tinarong tayo. Mapanta iti ayan ni Adelfa, anak. Mapanta pa siya rin. Tis istoryaan nyo asikat asingar? Tinauram ti balay na? Wen, anak. Malagip na paingatan ni Adelfa. Nabayagan a panawan iti naudi ang nagkita kami. Amangan no malagip na kayo pa, Papa. Nubilang man ta din na kayo malagip. Diyam amoyo man ang tibagiyo kan kwa na. Ibagayo, ada kayo dyan #1 fan na. Kanti ng tulong kan kwa na iti concert. Anyamat tan. Natang manin ti sidain. Agyawat na lang aruden. Dayjay paimot saan anaimas amasida. Agreklamo ka pa'y laang manong. Imbag nga rod, ta dapay iyawat dagiti kaadalak amasida. Kan kastamutan adad duma pa'y akasapulan ta. Nuapay mo't nga minakastoy tinapasamak. Sapay jak naruwam amaturog iti tent. Nagano ti lamok. Agyaman kakit di.
Gaputa uray kasto'y tinapasamak. Adalat ta dagiti tao ang nakasagana at tumulong kadata. No saan aga po iti tulong da? Awan ko mamot to itent apag nanaudan ta ita. Adakot siya nagsardan. Ah, Asino nga taday ta? Kumusta ka, Adelfa? Malagip na kadipay? Sino kayo kadi? Kan kasano anam amuda, mister? Siyak na ito'y ni Miguel Jimenez. Siyak tinangtulong kan kaidi iti may sa concert mo. Manon atawan tinapalabas. Ha? Wan, malagip kon. Agyaman akta sinarungkaran nak Miguel. Kan agyaman akmanan iti panang tulong mo kanyak idi iti concert. Nadamag ko tinapasamak kan ka. Iso asinapol ka adagos. Maragsakan nak. Gaputa nakita ka manen. Sino mat ngay daytoy napintas nga ubing akadwam? Iso ni Dea. The adopted child ko. Hello, Tita Adelfa. Nice to meet you. Nice to meet you too, Dea, iha. Kunakman no itipasdag mo tinapanan nyo, Manong. Ngam apay ang narabyan kayo anagawid. Saan kami na natuloy anapan ijepasda, kading ko. Napan mi pinashare ni Adelfa. Wen, Tita, nakitak matlangan ni Tita Adelfa. Uray no bakatan, napintas lata. Kat, kumusta nga iti kasasaad na ita? Nakaakar ka din iti sabali abalay? Saan? Itipay lang na uram abalay na ti pagnanagdan na. Nang ikabil da itirwar. Tapno adalat ta pagturugan da iti kapsat na. Ay, kaasimot nga rod no kasta. Sigun nga min iti news. Awan ka no apulos ti na isalbar na agamit na. Uray dagiti tropyo. Kas kada award na iti panagkanta na. Nairaman, anauram. nagadumot ang dagita nga abas to, Adelfa. Sa dino tinagapuan dagita. Nagapo ka ni Miguel dagita nga abas to, Manong. Umanayan dagita iti may sa abulan. Gaputa dua talaang met. Nagsingpot man day di agayem mo. Mangyawat pa iti supply ta groceries. Saan laday ta? Kanayon na kapay apasyarin dito eh. Tapno maamuan na lang ti kasasad mo. Iso anagasat tapay laang, Manong. Gaputa addalat ta dagiti tao ang nakasagana amang tulong kadata. Ato iti kwartaan na bulod mi kata kayo, Ninong Miguel. Isablimin. Agyaman na, Clea. Apay nga asaan mo akadwa ni Rafi ita na may ditoy. Makumikom ngamin iti opisina. Iso asyak pay lang ti inmay ditoy. Idi kumapay kalman nga yawat mi ti kwarta. Iso na laang taawan kayo. At da ngamin napatagan na panak. Iso sa anak nga may ditoy pasdag. No bilang taadda kasapulan yung agasawa. Ibagayo laeng. Nakasagana ak akanayon at tumulong kada kayo. Ay, anyamat tan. Impigsan ang titudo. Naimbaglaangan, tanakaawid ak adangos. Ala, kasanungay nga tan ni Tita Adelfa. Kaasimot numabas sa titent apag turturugan na. Sana bale, tadamot siguro paglinungan na. Uray pay, Tita. Kaasilatan ni Tita Adelfa. Gaputaawan na saya tapagyanan na. Numabalin la kuma. Uray dito yan nga agnaad. Tapno makaturugan itinasayaat. Kan saanan ang makagkagat tilamok. Ibagak to kan ni Papa. Nga ibagana kan ni Tita Adelfa nga agnaadan ditoy. Tapno manayunan manen ti kadwa tayo. Apay ang nagtaktak ka pay laang ngay may dito ayan ko, Miguel. Nagpigsapay ti tudo. Amang ano saan kan ang makaawid, iji balayo. Ayos lang, mat, no sa anak ang makaawid. Kaduan ka lang ditoy.
Awan mo't ni Jordan akabsat mo. Sa dino tinapanan na. Ay, Jack mo. Pimanaw mo't latan asan ang nagpakpakada. Sigurado nga inton bigat pa'y laang nga agawid dayjay. Madama ko man lang. Saan ka kadi anaaddan iti asawa kan anak? Tate adwa kayo lang kanimano mo. Sa anak-anak i asawa, Miguel, gaputa impamaysak ti karerak iti musika idi. Kan tumultulong ak kadagiti outreach program. Ngam, bidot nga tati inararamid ko anang tulong iti sabali a tao. Ngamin, awan na pulos na bati kadagiti urnong ko. Gaputa inted ko amin kas donations. Kunak namin no agtultuloy latta ti karir ko. Ngam ita, kastoy matan tinagbanagak. Ne, apay ang nagsangit ka, di ha? Anyat mapaspasamak kan ka? Tita, apay nga'y asan ang nagawid ni Papa iti agpatnag? Pinanawan na ka din. Saan ka din agsubli dito'y balay? Saan, iha? Agsublin tumatlaang ni Papam. Amangan no napan iti ayan ni Adelfa, kat saan ang nakaawid idirabi Gaputa nagpigsakit nga ron titudo. Kaya't ko ti mapan iti ayan ni Papa, tita. Mabalin ka di nga itulod nak ijay. Anya? Awagan talaangan ni Papam. Saan ka ama itulod iti ayan na? Gaputa jakmat amo ti balay ni Adelfa. Umauawag mat ni Carmina iti cellphone ko. Amangan mo't no sapsapulan na kan ni Dea. Gaputa saan kakat nga rod ang nakaawid idirabi Mabit lang, sumbatak. Hello. Manong, agawid ka din dito balay? Agsangsangit ni Dea. Sapsapulan na ka. Oh, atoy, kasaritam. Hello, Papa? Hello, iha. Apay nga agsangit ka. Agawid akong dita balay. Pasensya ka no sa anak ang nagawid di dirabi Kadwayo ka din ni Tita Adelfa nga agawid ditoy. Saan, iha? Saan na balay? Isurot kan tumanan inton sumaron nga umayak dito ayan ni Titam Adelfa. Adelfa, di mo't adda pa'y dadumaas sa nikwa day di papay di probinsya. Ha? Anya asa di ko manong? Kung naididay di papa, ana ilakon dagijay. Gaputa saan tayo mutan nga agnanaid iji probinsya. No nailakon, ayan nga roti kwarta naglakwan iti day di asa nikwa. Ni, Jack amo sa anak mo't amakibibiyang iti kwarta day di papa. Ulbod! Ti ko namkid di. Indulin mo ti kwarta. Gaputa kayat mo asikalaang ti agnumar kadagiti sanikwa dagiti dadakkel ta. Iti kanito ang maamuak nga iduldulin mo. When no ginastos mo ti kwarta. Agsagana ka kanya ka. Tama nga no anya pa iti maaramid ko kan ka. Daya anak, umay kan. Nakasaganan ti makan idyo kusina. Diyak kayat timangan, Papa. Ni, apay ngay. Agpaspasugnod ka kadipay lang kanya ka. Gaputasaan ka nga insurot iti ayan ni Adelfa. Sorry, iha. No di ka insurot. Sana bale. Agpasyertan tumanan iti ayan na. Sige nga rod, Papa. Ha? Ni, Addaw mo awag iti cellphone nyo. Ni Tita Adelfa ti umawawag, Papa. Siya kun ti mangsungbat. ala. Hello, Tita Adelfa? Hello, Dea. Ada ka di dito ni papa. Mabalin ko ka di ang makasarita. Apa yan, Tita? Anya tinapasama. Apay ngagsangsangit kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen.
Tituloy ti serye tayo itaalawas na napuluan. Idolo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Diyak kayat timangan, Papa. Apay ngamin ati nakinsurot iti papan mo iti ayan ni Tita Adelfa. Pasensya kan, anak. Sa nabale, mapantan tumanin iti ayan ni Titam Adelfa. Ne. Adda umawawag iti cellphone nyo. Kat ni Tita Adelfa ti umawawag. Siyangkot ti mangsungbat, Papa. Hello, Tita Adelfa. Hello, Deya iha. Ada ka dito ni Papam. Anya tinapasama kada kayo, Tita. Abay ngagsangsangit kayo. Mabit lang, yawat ko kan ni Papa to'y cellphone. Papa, kasarita na kayo kano ni Tita Adelfa. Hello, Adelfa. Apay ngagsangsangit ka. Anya tinapasamak. Pangaa si Miguel. Umay ka kumaditi balay. Kasapulak ti tulong mo. O sige nga, Rod. Mapan kami adagos dita kanedeya. Itamot laan. Nagdardaras damanong Miguel Candeya, api manaw. Apay nga ta? Kasla adda emergency ga po iti panagdardaras da. Adda nga ta napasamak ka ni Adelfa. Damagak tulaangan ni Manong Miguel, apaman ang makasangpot da. Agrobatakit din. Tamapanak matan, iti trabaho. Kunaklakid din no adadakas ang napasamakan ka. Gaputag sang sangit ka mat nga imawag kanyak. Pasensya kan, no pinagdanag kayo kanideya. Mabuti nga kami nandito eh. Ang mga doon niya pa'y timaramid kanyak ni Manong Jordan. Awan anyaman na, Tita. Kinapudno na. Kaya't kayo ang makita. Limot ngamin, Papa. Di anak insurot, iti may dito eh. Anya ka dit inaramid kan ka ni Jordan. Sapsapulan na ti kwarta kanyak. Tinaglakwan ti sanikwa day di papa iti probinsya. Diyak mo't ammo no anya tinangusaran day di papa iti day di kwarta. Impagarup ni Manong nga iduldulin ko. Iso aday jay, pinangtaan na. Mabuti nga kun kwa na. Gaputa sa baalin ti ugali na. Nasubraan ngamin iti panagusar na iti may parit nga agas. No kayat mo. Sumurot kan kada kami iti panagawid mi di balay. Iti kasta. Komportable ka iti pagyanan. Kun nataltalgad ka pa ijay. Rafi, honey, anya nga tanong mga lata pa iti may sa ang babaunan dito balay. Marigatan ngamin ti babaunan. Gaputa agbantay iti anak ta. Aglaba, kan agluto pa iti aramidin na. Mabalid lata matani. Sikat makamu iti na itabanag. Awagak ti kasinsin ko iti probinsya. Damagak, no adam amo na akayat na ti agpaay akas babaunan. Sigurado na lang nga nasing pati babaunan nga irekomenda na ano bilang. Tapno saan akaasi ti kadwana. Amangan, no agsadot-sadot. Saan mat siguro nga agi-rekomenda day dyan? No amo na anaalas ti ugali na. Gaputa mabain ka data. Hala, awagan to ti kasinsin mo. Barang nga damasapulan na, akadwata dito'y balay. Welcome to our house, Tita Adelfa. Kamaudyanan na. Dito'y kayo matlangan balay nga agnaad. Komportable kayon iti pan naturog yo dito'y. Agyaman nakiti pa ng pasangbayo kanyak dito'y balayo. Deya, Miguel. Ngam, saan ka di nakababain iti kabsat mo a doktor? No, dito'y akon nga agnaad. Saan? Awan parikot ka ni Carmina.
No dito'y kang agnaet. Maragsakan pa'y kid di dayjay Gaputa may samot dayjay amangid idulukan ka idi. Umay kayon, tita. Isurok kada kayo ti agbalin asiledyo. O sige, iha. Sikapay lang ti makamok ni Tita Adelfa. Ta siya akong ti agluto iti makan. Apag isong tumatan, no sumangpat ni Titam Carmina. Manong Miguel, iso ka din dayjay ni Adelfa? Ti sikat as singer, idi? Wen, Carmina ading ko. Pasensyakan no saan ko anay bagakan ka adituin nga agnaet. Inapang amin ti kabsat na anay gumon iti maiparit nga agas. Mabuteng, gaputa amangan no anya pa'y ti maramid dayjay kan kuana. Awan mo't parikot no dito'y nga agnaed. Total, datayo lang matyada dito'y. Nakakaasim at gayam tinagpanagan na. Dandani jak pa'y na ilasin. Gaputa sa balin tilangan na ita. Kimutong. Nalabit aga po iti nalaos nga stress. Isu akas taitan ni Adelfa. Naimbaglangan, tada ni Deya ang makasarsaritan na. Naisum ngamin kadagiti ubing ni Adelfa. Naglaing ka talaga nga kanta, Tita Adelfa. Saan laday ta? Nalaing ka pa'y nga gitara. Agyaman akdeya. Amom ka di atunggal ada parikot ko. Kan uray no malmaldayak. Agkanta aklaeng. Mapukawan dagiti anyaman amarikriknak. Nangag ko, wano, nabuyak iti YouTube dagiti kantayo. Nagmamayat dagiti lyrics na. Tita, mabalin ka din nga isurudak nga gitara kan agkanta? Ay, sige iha. Awan parikot iti dayta. Numalpas ti klasem, isuro kanto nga agkanta. Kan saan la dayta? Tulungan ka pa'y kadagiti assignments mo. Sige, mapan kami kanila dito balayo inton bigat. Okay, bye Ninong. Ni ka din Ninong Miguel, ti kinasaritam iti cellphone mo, honey? Wala ni. Mapanta ka nung di balay da inton bigat. Apay, ada ka di okasyon, tagaw amis. Awan, adala ka nung kaya't nangayam ang mukha data. Di na ba't imbaga? Surprise ka no? Ni Ninong Miguel at talaga, naasam iti sorpresa. Rabiin, Adelfa. Ang umanda ka pa'y lang dito'y veranda. Sa anak pa'y ngamin ang makaturog. Iso nga agpapaangin akpay laang ditoy. Mabalin ka din nga agtugawak iti habay mo. Sige, agtugaw ka. Amom, Adelfa. Nakaragragsakak. Gaputan nakita ka manen. Miguel. Aklunag. Damo pa'y lang ang nakita ka iti restaurant. Naidumduman tiriknakan ka. Iso na lang tamabainak. Gaputa sikat kakat nga roda singer. Anya? Iso at tinulungan ka iti concert mo. Gaputa kayat ko nga ipakita di pa nang suportakan ka iti music career mo. Kat iti naudi pa nagkita tayo di may sa recording studio. Kinid daw ko iti apo. Asapay kuma, tasikat ti agbalin ang katakunay-nay ko iti biyag. Miguel. Kalaat anaputad ti komunikasyon ta. Kunak no di ta nagkita. Kat pagyamanak unay dayto agundaway. Tanay bagakkan ka, ti puno arignak. Yes! Anya day tadi apay nga aggargarigig ka. Baka pakigtot ka mat. Ay, sorry no nakigtot kayo, tita. Naragsakak lang amin.
Gaputadan awagak iti mama. Anya? Asino nga iti awagam iti mama? Asino pa ma? Di ni Tita Adelfa? Ha? Nangag ko ti saritaan da kan ni Papa ijay veranda iti rabi Imbaga ni Papa tipod no arik nanakan ni Tita Adelfa. Finally, agbalin kamin a complete and happy family. Agyaman na, tapinat ganyo ti awis ko, nga agsasango tayo dito'y balay. Leia, Rafi. Siyempre mat aninong. Kaano pa pinaid na kayo? Kunaklakit din no asino ti ibagbagayo ka ni Rafi ngayam amuyo kada kami. Nimot gayam Madam Adelfa a singer. Wen, kat dituyin nga agnad ni Adelfa. Gaputan na uram kat nga rod ti balay na. Adelfa, iso dagiti anak ko iti bunyag. Daleya ken Rafi. Maragsakan ak unay, amakam-am mo kada kayo, Leia. Rafi. Ala, mangan kayo laeng. Saan kayo nga agbabain? Adu pa'y tinakasaga na amakan a pagsasangwan tayo. Miguel! Miguel! Sa dino ti ayan mo? Apay ka di apampanawan naklatan na kanayon. Miguel! Adak lang ditoy. Apay ka di nga agpukpukaw ka. Kasano? Kat baybay anak mo't latan. Sanak pa'y nga inikan iti makan. Talaga ka di abaybay anakon, ha? Di nakon kayat nga agnaad dito'y balayo. Apay ka din akas tati ibagbagam. Saan ka matabaybayan Kan maysa, kalkalpas mula ang anangan. Kadwampay ni Deya. Ha? Kasta ka di? Ay, wan kayam. Malagip kon. Kaduak pa'y ni Deya anangan itay. Una din ko. Kalata nagbaliw ni Adelfa. Gan kanayo na naman naglilipat. Saan nga ta nga addan demensya ni Manang Adelfa? Iso akas tati aramid na. Diyak amo. Nubilang man taaddan demensya ni Adelfa. Diyak tulat tabaybayan. Ay wanak, aging ka kabalak. No kasapulan nyo titulong, adda aklaan dito'y, Manong. Ibagayo laeng, ta si dada anak at tumulong. Mama Adelfa, at tuyin ti prutas a kanan nyo. Siya kon tinangyag, taada ngamin napanan ni Papa. Sa dino ka di tinapanan ni Papam iha. Ijay pasdak, Mama. Ngam, kuna na nga agsublimat la adagos. Amom, Deya iha. Napintas ka. Naglaing ka pa yan ngagkanta. Inton dumakkel ka. Agbalin kanto kumamot a singer akas kanya. Siyempre, Mama. Nalaing kayo nga minamang isuro kanya. Nakaragrag sagak unay. Gaputan na sing patinagbalin a mamak. Nalaing pa'y ngagkanta. I love you, Mama. I love you too, Deya, anak. Kumusta ni Mamam Adelfa? Deya, iha. Saan na ka di asinapsapol? Saan mat, Papa? Adda iti siledyo anak kaida. Inikak iti protas itay, kat kinan na. Nasayat nga rod no kasta, iha. Kanayon mulat ta kuma kasarsarita ni Mamam. Iti kasta, malipatan na ti anyaman aparikot na. Kastamat at talaga ti an aramidak, Papa. Nakaragrag sakto pa'y no agsarsarita kami. Kuna na pa'y nga rod nga agbalinak tumat ka no asinger akas kan kwa na. Kan nalaingak ka no ngagkanta. Ala, iha. Mabit lang, Mapanak pa ijay silet. Inakitaan ni Mamam. Tamangan no kala at tumanen asapulan nak. Adelfa,
Agriing kan. Malaman. Ang mga numarigatan ka makaturog inton rabi eh. Itay payaan na kariingak, Miguel. Kasla, marigatan ak ngamin abumangon. Ah, Mabalin ka di at tulungan, nak. Itay paya kayat ko ti umisbo. ne. Apay ngay ang marigatan ka bumangon. O sige, tulungan ka. Maulawak. Agrigo sa ti. Oh, Adelfa! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas na pauluan. Idolo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Mabalin ka niya. Tulungan nak abumangon, Miguel. Marigatan nak namin. Itay pa yung amakaisis buwak. O sige, tulungan ka bumangon. Oh, at dayta, mabalin mo ti mapan umismo. Maulawak. Agri ko sa ti panakita. Adelfa! Oh, Diyos ko! Carmina! Dea! Umay kayo dito sa led. Tulungan dak, taipan tayo ni Adelfa di ospital. Ading ko, kumusta ti kasasaan ni Adelfa? Stable ka din? Nakariingan ni Adelfa, Manong. Iso na lang, tasaan ang makasao, kan makagunay. Na-stroke ngamin. Aging gaita, nangato pa lang ti blood pressure na. Kan, sigon iti laboratory test. Diabetic ni Manang Adelfa. Diyos ko. Adda urat abimara iti utak na. No bilang ta maopera, amangan no marigatan matlaang. Kan amangan no maibus pa iti kwartam, Manong. Lumapalinan nga ihawid ni Adelfa. Ihawid tayo langan ni Jemalay. Nakasagana ak amangaywan kan kuana. Aginggat kabaalak. Namuam ka din tinapasama ka ni Madam Adelfa. Saan pay? Apay, anya tinapasamak. Na-stroke ka na. Isungad da ita di ospital. Saan ka nun ang makasao? Ha? Ay, anyan? Kaasimat ni Madam Adelfa. Sikat nga agpay so a singer, idi. Ay, ngam kita itanti kasasahad na. Napukaw amin ang kankwana. Balay, music career. Kan saan pa'y kano ang mabisita dagiti naganak na. Sigunday ta kaninino. Amom nga minhani. Saan nga agnanayon nga adda tayo iti nga to? Dumtang ti oras ang mapukaw amin dagiti banag nga adda kada tayo. Nga nulakid di mamati tayo iti Diyos. Agbalin tayo lata na tibkar. Uray anya dagiti mapaspasamak. At dayta, nakaawit tayon dito'y balay, Adelfa. Madamdamalaang, sumangpeten ni Dea ang naggapoy di pagadalan. Ay, una yan. Kaslamas kailiw mo pa'y ni Dea ngam iti siya. Tauray kala nakaisam, idi imbaga nga umadanin ti panagawid na. Adelfa, agpaimbag ka. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno mapaagas ka. Kaya't kung agdanata pa itinapaot. Datayo kadadeya. Pangaasim, tasan ka kumasumuko. Adda kami lang dito'y iti anak ta. San mi paya kabaalan na mapukaw ka?
Umunag. Saan ang nakalaktiri daw? Manong, adan ni Dea. Nakasaganan ti merienda iti kusina. Ag merienda ka pay laeng. Tasyak pay ti makaamu kan ni Manang Adelfa. Mama Adelfa, kitain niyo nagdrawing ak iti pagadalan. Kunang ngamin ni teacher mi nga i-drawing mi kano ti paborito mi a singer. Katamuyo, da kayo tinapilik nga i-drawing. Dahito man sika dahito ang kit-gitara kan agkan kanta iti stage. Kuma, agsubli kayon iti sigod akasasaad nyo. Iti kasta, maisuro daklat tang aggitara kan agkanta. Iha, kitaam ni mamam. Nakaisam, bayat akit kitaan at i-drawing mo. Uray no saan ang makasarita ni mamam. Maragragsakan. Gaputa at data akanayon ang makitkita na. Papa, agimbag ni mama, saan ka di? Makasaritan tumatlaang. Wan, anak. Ikararag tayo lang iti Diyos. Asapay ko ba, taagimbagan ni mamam. Kat mang sapsapulak mo ten iti makatulong kan ko ana, para iti panagterapi na. Dok Carmina, da kami pailaan ka ni Rafi ti kadwayo ita amang bantay ka ni Ma'am Adelfa. Iti kasta, makainanamot ni Ninong Miguel. Mabalin lahat tamat, Leia. Saan kayo ka di ama disturbo? Iti trabaho yo? Saan mat, doktora? Gaputa adamot dagiti talkan mi iti negosyo. Iso da pailaang ti makaamu ijay. Maasyanak unay ka ni Manong Miguel. Apektado la unay gapo iti kasasaad ni Manang Adelfa. Oray siya nga ro, doktora. Ngam, ad-ada nakakaasi ni Madam Adelfa. Gaputa saan man la sarungkaran dagiti naganak na. Naimbaglaangan tada kayo kanininong Miguel. Kastamot ka ni Deya. Da kayon ti pamilya na. Aginanakay pa lang ninong. Da kami pala timang bantay kan ni Ma'am Adelfa. Adalabit ni Leia iji sala sa makisarsarita ka ni doktora. Sa anak pa nabanno grabe. Di kagdanag, tagi na naag to intun madamdama. Amo marapi, malagip ko. Idi damo ang nagkita kami kan ni Adelfa. Agkankanta idi iti may sa restaurant. Kalpasan ti panagkanta na. Imasidagak iti ayan na. Kat nakiamamuak. Ken ininot ana in love kayo kan kuha na? Saan ka din, Ninong? Wen, iso na lang. Tadyak nagdaton kan kuha na idi. Kaputa maamakak. Amangan ngamin. No saan nakakayat. Ninong, dagdagan na ka ni Ma'am Adelfa. Isuan nag-react ka dagiti istoryam. Ay napudnot ibagbagak. Talaga na inlava kan kuana. Gaputa na pintas a babae ni Adelfa. Kan kang runaan ti amin. Nasingpat pa'y. Tita Carmina, asino ti sangaili ni Papa? Apay nagbayag ti panagsarita da. May sa reporter ti kasarsarita ni Papam. Agin interview may papan iti kasasad ita ni Manang Adelfa. Tulungan na nga ta ni Mama Adelfa? Siguro, numaamuan dagiti musikero akakadwa ni Manang Adelfa ti kasasaad na. Kan kastamot tan dagiti mangid idolo kan kwa na. Nalabit at tulungan da. Sapay ko mga rod, taado ti tumulong kan ni Mama Adelfa. Iti kasta, nabibiit ti panagimbag na. Manong Miguel, adugayam at talaga dagiti fans ni Manang Adelfa. Nagado ti umay diti balay. Kalpasan anabuya da iti news ti pudno akasasaad na ita.
Huwag nga ro, dading ko. Nagado ti tumultulong ka ni Adelfa. Kanuray dagiti kakadwa na musikero. Mangangangay dapay iti fundraising concert para kan kuana. Impagarup ni Manang Adelfa nga awanan ti mangipatpatag kan kuana. Gaputawan kat nga rod ti sabali at timulong, sipud na uram ti balay na. Kan uray dagiti naganak na. Di daman la masarungkaran, wano kumustaan la kuma. Sana balay. No saan asarongkaran dagiti naganak na. At datayo mo't amang ipatpatag kan kuana. Kan kang runaan ti amin. Saan tayo abaybayan? Manang Leia, amoyo ka di aday ta akanta ti kanayo na kantaan ni Mama Adelfa kada kami kan ni Papa? Insuro nakpay nga ron agitaraan day ta akanta. Isumot lagayam analaing kan nga gitara. Gapo ta insuro na ka ni Madam Adelfa. Oy, amangan mo't na into dumakal ka kat agbalin kan tumat ka singer akas kan kuana. Sumikat kan tumat. Win manang, kayat kumatagbalin a singer akas kan ni Mama Adelfa. Ha? Manang Leia, agluluwa ni Mama Adelfa. Kan kaslada kayat na nga ibaga iti panangkita na kanyat. Apay Mama, kayat yung agbalinak tumat a singer akas kada kayo. Maki-audition to iti singing contest, Mama. Kanta to dagiti kanta nga inarami diyo. Inton kanikadwa nga aldaw ti schedule ti therapy ni Manang Adelfa. Manong Miguel, umay to dito iti therapist. Kan uray ti nabayadan a caregiver na. Agyaman ak unay iti adu atulong mo kan ni Adelfa, ading ko. Nuawan ka lang ata. Diyako na mo ti aramidak. Awan anyaman na Manong. Anyang iti serbiti kina doktor ko no saan ko atulungan ni Manang Adelfa. Kan maysa, no saan agapukan ka. Awan ak kumamot iti daytoy a profesyon ko. Ading ko. Diyak ka ba na mapukaw ni Adelfa? Kaya't ko pa'y nga gimbag. Tapno maipariknak pa'y ti panagayat ko kankwana. Tinungpal nga agpay so ti Diyos ti kararag ko. Asapay kuma, taisunto ti makadenak iti agnanayon. Ngam, no kaano mat napasamak dayta. Isumat ten ti pan naka-stroke na. Nalabit na panubok lang ti mapaspasamak ita. Siguro. Subsubukan lang ti Diyos no talaga anapod no ti panagayat mo kani Manang Adelfa. Iso akas ti mapaspasamak. Manong, saan nga ipaay ti Diyos day ti apanubok? No saan mo akabailan? Papa, amoyo ka di? Nakitak itay anaggaraw ti iman ni Mama Adelfa. Naalaak pa'y nga rod iti video. Agpay so, iha. May garawon ni Adelfa ti iman na. Wen, Papa. Iso na lang, ta medyo marigatan pa'y. At least, addan improvement na. Sapay ko mga rod, tagtultuloyan ti improvement ni Manang Adelfa. Dakkel atulong kan kuana ti panagter-therapy na. Madam Adelfa, da kami pailang ka ni Rafi ti katwayo ita. Adala ngamin kinasarita ni Ninong Miguel. Sana bale, tada mo ti caregiver yu akadwami. Leani, apay ngay. Marigatan mo ni Ma'am Adelfa nga umangas. Ay, huwag nga agpaiso. Awagan ni Ninong Miguel. Ipakaamok ni mapaspasamak ka ni Madam Adelfa. Mama Adelfa, apay pinanawan na kami matad. Kunak na isoro nagpay nga gitara. Tapno at adalo maingag.
Ngam gusto'y matin tinapasamahay. Nagsakit na ito ang napasama ka, Adelfa. No kaano matin ang nagdinata. Isumatin ti ipupusay mo. Kaya't ko pa ay nga iparignakan ka, tinalao sa panagayat ko. Kaya't pa'y ni Deya marigna, ti maadaan iti ina. Ngamanyangay nga rod. Nagpatinggan ti oras nga impay ti Diyos, ama kadwada ka. Agyaman kami latakan kwa na. Gaputan na ikan kami iti gundaway. Amang iparik na iti pamatagmikan ka. Ay ayatan ka unay, Adelfa. I love you, Mama Adelfa. Promise, uray awan kayon. Itultuloy ko lang tati agkanta ka naggitara. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno matungpal ko ti arapap kung agbalin a singer. Akas ka da kayo. Adda amin dito'y lagiti kakadwam a musikero. Manang Adelfa. Kan nagadumot ti makipagrik na a fans mo. Gapo kadagiti kantaan ar-aramid mo. Ado ti naipayam iti inspirasyon. Kataglabas man ti panawon. Saan da kadto apulos a malipatan. Agnanayon asika ti iduluda a singar. Nanggagmugayam ti kanta a kinumpos ni mamam. Dayta ka di ti kantaam iti singing contest. Wen tita, at adalak dagiti kanta ni mama. Magustuak ngamin. Nagmayat ti lyrics na dayti a kanta. Sigon kan ni mama, dayta kano a kanta ti makagapo. Iso asimmikat a singar. Good luck iti singing contest mo, kaanakan. Lalaingam, buyaan kanto. Congratulations, Deya anak. Nangabak ka iti singing contest. Thank you, Papa. Saan ka di nga itati kasangay, day di Mama Adelfa? Wen ngagpaiso. Anya ngay, agdiretso tayo ka di, ije sementeryo? Wen, Carmina. No sa di naman ti ayan ni Adelfa ita. Sigurado ang naragsak da ijay. Gaputa at dati mais ang ubing. Amangid idulo kan kuana. Wen, manong. Ken, amok abuy-buyaan nakmat ni Mama. Kaya't kung tumat ti agbalin a recording artist. Kat uray no agbalin to nga iduludak dagiti tao, gapo iti kantak. Agbalin agtulat ta ahambal. Kan tumulong agtumat iti sabali. Kas iti ar-aramidan nyo kan ni Mama Adelfa. Papa! Ditan papagayam tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas na pauluan. Idulo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Deya Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.